Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i d-ittabaɛen, ad wen-d-iniɣ yat-iman-nwen. Kulat, ass-agi tuɣal-d ɣer-wen, après mi ɛeṭṭiɣ ur d-xdimeɣ ara la vidéo, ad wen-d-iniɣ, wigad i yi-cedhan, atta Kulat tuɣal-d, ncallah ad d-tuɣal en force. Ass-agi, wwiɣ-ken ar lexya, i wakken ad nekkes cwiya lxiq, ad nekkes cwiya l'angoisse, ad nekkes cwiya le stress. Ass-agi, mmugreɣ-ken-id s ijeǧǧigen, ncallah ya Rebbi ddunit-nwen akk d ijeǧǧigen, ncallah s ijeǧǧigen ad twayim di ddunit-nwen. Ad nuɣal ar ṣṣeḥ, ad nuɣal ar ccɣel, xaṭer lexya, akken teẓram akk teččur d ccɣel. Dagi, ẓẓiɣ cwiya n lebṣel, ilaq-iyi ad t-susiɣ. Dagi d lbaṭaṭa-nni i ẓẓiɣ, taneggarut-nni. Donc, akken tebda tettemɣi, ncallah ya Rebbi ad d-yefk ageffur, i wakken ad timɣur u ad d-tefk lɣella yelhan. Tura dagi ad kmaṣiɣ ad susiɣ akk annect-agi n lebṣel. Lḥamu n wass-agi tekkat ar lmux akken qqaren, axaṭer d iṭij n meɣres akken qqaren, yekkat arma d iɣes. Ṣafi, lḥiɣ-as kan s leɛqel, duga duga kan, ḥarami i tekfi. Dagi ad s-jemɛeɣ akk akay, i wakken ad timɣur tebṣelt-nni, u ad d-tefk lɣella yelhan, ncallah, u ad d-tefk lebṣel yelhan. Mi kfiɣ lebṣel-nni, daɣen i d-nuɣal ar ccɣel wayeḍnin, dagi, ad wen-d-iniɣ steɛfaɣ-d cwiya, parce que iwet-iyi-d yiṭij-nni ar lmux. Ass-agi iḥemmel mliḥ lḥal. Donc, Kulat, i wakken ad testeɛfu, d wagi d amkan i ḥemmleɣ ad qqimeɣ, ttḥemmleɣ ad waliɣ, ad tebɛeɣ akk tiyuzaḍ-agi, amek ad dawrent, amek ad ttuɣunt, ccɣel ittekkes-iyi lxiq. Donc, ttḥemmleɣ ad qqimeɣ weḥd-i. Dagi, la yakk ciṭuḥ usaɣur di lqaɛa, donc, jemɛeɣ-t-id akk s uxebbac, i wakken ad t-rreɣ d aɛemmuṛ, bac ad yerɣ, i wakken, ma yella waḍu neɣ ur yettzerway ara yakk deg uɛerqub. Donc, dagi amek ad tettwalim, ceɛleɣ-as times i wakken ad yerɣ. Donc, ad wen-d-iniɣ, kemmlet la vidéo. Ẓriɣ belli ur tettdiguddim ara, axaṭer ass-agi steɛfaɣ-d, yeɛni, akken ilaq lḥal, parce que deg uxxam, ma teddawareḍ kan deg uxxam, donc ad tunguwasiḍ. Mais ma teffɣeḍ akka gar la nature, ad telḥuḍ cwiya, ad tbujiḍ, u txedmeḍ akk ccɣel dinna, ad k-yekkes akk l'angoisse. Nniɣ-awen ccɣel di lexya ur ikeffu ara, donc uɣaleɣ-d ḥarami d leḥwayeǧ i ḥemmleɣ aṭas, aṭas. Ḥemmleɣ ad d-awiɣ leḥwayeǧ-agi s axxam, axaṭer sɛan nnfeɛ, sɛan ddwa. Donc ttprofitiɣ di tefsut leḥcawec au maximum. Nniɣ-awen win yesɛan lexya, xas profitit leḥcawec au maximum, parce que deg-sen ddwa, deg-sen ad d-tawim ayen yelhan i ṣṣura-nwen neɣ i tezmert-nwen. Dagi ahan ad d-kkseɣ taga. Après ad uɣaleɣ ad kkseɣ taɣeddiwt, kkseɣ-d cwiya lbesbas. Daɣen kkseɣ-d akk aṭas n leḥcawec, u wwiɣ-ten-id s axxam. Ssmana-agi d ssmana n leḥcawec. Ad nprofiti cwiya avant Remḍan. Donc, kemmlet la vidéo, ad twalim amek i d-kkseɣ akk leḥcawec-nni, u amek i ten-xedmeɣ irkelli, i wakken ad ten-id-awiɣ ar s axxam. Mi d-kfiɣ akk-lli tawaksa n tɣeddiwt-nni akked taga-nni, ilaq-iyi ad tt-ferseɣ neɣ ad kkseɣ akk afriwen-nni izaden. Afriwen-nni n taga ur ten-ḥwaǧeɣ ara, donc ad ten-fkeɣ i yemma i wakken ad ten-ččen. Ma d afriwen-nni n tɣeddiwt, jemɛeɣ-ten i wakken ad ten-id-geɣ d aɣrum. Ad twalim yid-i, ncallah. Dagi uɣaleɣ-d daɣen ḥala mi d lbesbas, dagi atan ufiɣ-d kra iqerra yewwḍen, kkseɣ-ten-id, ad wen-d-iniɣ ferḥeɣ aṭas, aṭas mi t-ufiɣ akken i meqqrit. Donc ass-agi profitiɣ au maximum di leḥcawec, ncallah. Wigad akk yesɛan lexyawi-nneɣ, kul ass qqareɣ-awen-t-id, ncallah ad tprofitim u ad d-tekksem akk leḥcawec n lawan-agi, parce que sɛan mliḥ ddwa. Dagi tura atan ad wen-d-sneɛteɣ kan acu d-kkseɣ akk si yexya. Dagi atan lbesbas, cwiya leḥcic n ccerba, taɣeddiwt, taga, tibidest, ciṭ ciṭ akk sya u sya. Donc wigad-agi akk ad ten-id-swejdeɣ yid-wen, ncallah, la semaine-agi. Atan ihi wacu d-kkseɣ. Ur ɛtibeɣ ara baṭel, donc ruḥeɣ xedmeɣ ccɣel, en même temps wwiɣ-d lfayda s axxam. Dagi kkseɣ-d daɣen ciṭuḥ kan, ciṭuḥ umeẓẓuɣ n yiyef, parce que ad t-ḥwiǧeɣ deg uɣrum n lebṣel. Nekkini ttḥemmileɣ ad s-rreɣ i uɣrum n lebṣel ameẓẓuɣ n yiyef. Am wakken neẓra yakk ameẓẓuɣ n yiyef, qqareɣ-t-id plusieurs fois, yelha i l'estomac. Donc lebṣel, am wakken teẓram, yesɛa les gaz. Donc i wakken ad iprotéger l'estomac-nwen, sexyaḍeɣ-as cwiya, nekkini sexyaḍeɣ-as cwiya kra kan n wafriwen umeẓẓuɣ n yiyef. Donc ad ken-ǧǧeɣ akkagi akked ciṭuḥ akk les photos neɣ sya u sya. U ad twalim ccbaḥa n tmurt n Leqbayel neɣ ccbaḥa n tmurt-nneɣ di tefsut, surtout teǧǧuǧeg akk ddunit, surtout amkan-agi acek-it, ittekkes lxiq, yeǧǧuǧeg acek-it, donc kkseɣ-d kra ijeǧǧigen, wwiɣ-ten-id s axxam. Acek-iten rriɣ-ten daxel le pot. U rriɣ-asen aman, ncallah ad ṭṭfen cwiya xerṣum, parce que ttraḥen acek-iten. Donc ad ken-ǧǧeɣ akked ijeǧǧigen-agi, ncallah ussan-nwen ad ǧǧuǧgen, ncallah anda heddam, akken qqaren, ussan-nwen d ijeǧǧigen. Atnan ihi ijeǧǧigen-nni mi d-wwḍeɣ s axxam, donc rriɣ-ten daxel n waman. Donc wwḍeɣ-d taggara la vidéo, yegra-yi-d ad awen-d-iniɣ ur tettut ara s j'aime, ur tettut ara s les partages, ur tettut ara s les commentaires, encouragez-t kula. Donc ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧǧiɣ-ken di talwit, ar la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa uḥnin.